Sepeng, anto may kuan mon gawaen ta natan? Ay, bali-bali, amo naman pabilaan ta. Pabilaan? Bilaan, idalan tag kansion. Sige. O, sikato tay gabay mo, gawaen ta. Sige, salien ta, ah. Pabitlaan, pabitlaan, pabitlaan so ikansion tan dua natan. Manunot ka na pabitlam, maswerte ka no say ebat et napugtam. Balet no ag mo apugta, lampiniten ko tay layag mo ya duara. Kanyan asigsig tam, no napugtam so pabitlak, walay upam. Akay pabitlak? Inmamot si Kiko, akapaway so ulo to. Mainomay. So tanay. Pasa. Oy! Abian ta ka ba? Sige. Apatak, ag apatak. Apatak, apatak. Wala tan sirin. Wala. Anggapo? Asabi. Wey! Pabitlaan, pabitlaan, pabitlaan so ikansion tan dua natan. Manunot ka na pabitlam, maswerte ka no say ebat et napugtam. Balet no ag mo apugta, lampiniten ko tay layag mo ya duara. Kanyan asigsig tam, no napugtam so pabitlak, walay upam. Okay. Sige. Pabitlak. Alright. Sakey so nilooban ko, taloray pinawayan ko. Ay, mainomay. To tanay. Sakey sinolooban mo. Taloray pinawayan mo. Kamisita! Ay, galing. Nia man. Tutan. Antoy pandumaay tueg tan baka? Nandumaan irad kolor. Wala siguro. Say dueg. Say dueg andeket. Say baka amputi. Wala andeket ya dueg, wala met lay amputi ya dueg met. Ay, wala. Wala. Nia ay. Anto tanay? Say ebat to tan, pandumaay dueg tan baka. Anto? Amay dueg napanbaka. Pero amay baka, agmo napandueg. Yeah! Pabitlaan, pabitlaan, pabitlaan so ikansion tan dua natan. Manunot ka na pabitlam, maswerte ka no say ebat et napugtam. Balet no ag mo apugta, lampiniten ko tay layag mo ya duara. Kanyan asigsig tam, no napugtam so pabitlak, walay upam. So pabitlak. Tutan. Sakey a prinsesa akayurong ed lusa. Maloko. Walay arum ya. Yan, tawag ed satay maloko. Wala. Maloko ay. Kasoy. Ay. Sige. Nia. Pabilam. Anton prutas so sankaraklay bokel to? Antaktan. Tutan na. Atis. Ay, aliwa. Pakwan. Wala ni. Strawberry. Wala ni. Amay ken. Anggapo la. Wala ni. Anto tanay? Kasoy met lamang. Kasoy, anta, sasakey. Andi ah. Kanyan sasakey, ta pinmaway so, dian karakel na bokel to, pinmaway may sakey. Wey! Sige. Pabitlaan, pabitlaan, pabitlaan so ikansion tan dua natan. Manunot ka na pabitlam, maswerte ka no say ebat et napugtam. Balet no ag mo apugta, lampiniten ko tay layag mo ya duara. Kanyan asigsig tam, no napugtam so pabitlak, walay upam. Ya. Abung nen Gusting. Abutaw-butaw so dingding. Ay, gaputan. Wala. Wala ta punget yan. Abutaw-butaw. Wala. Wala. Wala sirin. Tutan ay. Ibaga la. Moskitero. Awa, awa. Nia man. Tutan. Yay pabila. Tutan. No akarokol, akaalagey. No akaalagey, akarokol. Ano? No akarokol, akaalagey. Singa siya, no akarokol ak, akaalagey. No akaalagey ak, akarokol. Akarokol, akaalagey. Wala tan. Wala. Anto tan ay? Sali. Pabitlaan. Pabitlaan. Pabitlaan so ikansion tan tua natan. Manunot ka na pabitlam. Masuerte ka no say ebat et napugtam. Balet no ag mo apugta, lampiniten ko tay layag mo ya duara. Kanyan asiksik tam, no napugtam so pabitlak, walay upam. Kanyan eh. Tutan. Akasabi ed dingding. Agew-agew kon bilangen, sakey taon kon sumpalen. Ay, agay natan a bilang met. Sakey. Anggapo tan. Wala. Wala, tutan ey. Kalendaryo. Naman. Bembenan mo ak, iyalan ta kay siren mo. Bembenan mo ak, iyalan ta kay siren mo. Oh, labay ko tan. Bembenan ta ka, ta walay siren mo. Bilang siren. Pero mabilang tan. Oh, wala. Anto tan ay? Ha? Anto tan? Kuanta. Kuanta. Banwit. Banwit. Sige na. Oh, sige na. Sakey plato. Sankanengneng ed intiron mundo. Sakey plato, sakey plato, sakey plato, intiron mundo. Oh. Anto tan ay? Kuanta tan? Anggapo tan. Bulan. Aya, sampo la. Sige. Sampo la. Anton ayep? Ayep, ah. Anton ayep so mansasalitay akin ey? Leon. Aliwa. Aso. Aliwa. Usa. Aliwa. Elepante. Aliwa. Wala tan sirin. Wala. Anto tan ey? Bakes. Akin ey? Bakes. Pabitlaan. Pabitlaan. Sikatayo natan so manpabitlaan. Pabitlaan. Pabitlaan. Maong ya manpatarem na kanunotan. Pabitlaan. Pabitlaan. Marakep ya gawaen ya panligliwaan. Kanyan mikabiangan. Dali la sikatayoy manpabitlaan. Kanyan mikabiangan. Dali la sikatayoy manpabitlaan.